שיעור בנושא האדמו"ר מנייטרא קצרין, הקש, 1. לחרטום להקליט בתוך האדמו"ר מנייטרא קצרין, בהישמע הצפצוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 99 כדי לתקן את הכותרת. פאר מען גייט אריין ווייטער ווי מיר האלטן אין פרשת בראשית, מצות המלך, זאגן א קלייניגקייט וואס מען רעדט וועגן דעם מצד אחד גייט מען שטארק ארויס קעגן די וואס נעמען זיך אן פאר די אראבערס, מצד שני ווייסט מען גוט וואס צו דן זיין לכף זכות, אידן אפילו נישט קיין אזעלכע פרומע וכו'. די קשיא איז נישט קיין קשיא. קודם כל האבן זיי אויך דן לכף זכות, ס'איז כשנשבו, א גרויס חלק פון זיי זענען ערליכע אידן, באמת ערליכע אידן, יראי שמים, די וועלט שטייט אויף זיי, אבער מ'דארף מוחה זיין אויף די ענינים פון חילול השם, און נישט נאר חילול השם, ס'איז שפיכת דמים. עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור, כאשר הנכם מוכנים, הנכם עוברים כרגע לשידור, לסיום נתקו את הקו. מיר אנהייבן נאכאמאל, מ'רעדט פון דעם וואס מ'איז מוחה אסאך קעגן די וואס זיי גייען מיט די אראבערס צוזאמען, און און מענטשן פרעגן פארוואס מ'קען זיי נישט דן זיין לכף זכות, ווי מיר ווייסן צו דן זיין לכף זכות פריי אויכעט, פארוואס זיי קען מען נישט דן זיין לכף זכות. קודם כל פרובירט מען זיי אויך צו דן זיין לכף זכות, מ'דארף מוחה זיין ווייל מ'דארף מוחה זיין, אבער מ'פרובירט צו דן זיין לכף זכות זענען זיכער תינוק שנשבו, אז א גרויס חלק פון זיי זענען ממש נישט לשם שמים'דיגע מענטשן, עכט אידן וואס די וועלט שטייט אויף זיי, אבער למעשה דארף מען מוחה זיין אויף די חילול השם וואס דאס איז די ערגסטע זאך, און דווקא דער מענטש ווי פרומער קען ער מאכן מער די חילול השם, ס'איז נישט ווי א שמאלני וואס ס'גייט מיט די אראבערס, און חוץ פון דעם איז עס גורם איז א חלק פון שפיכת דמים, ס'איז מ'העלפט צו מסייע לעוברי עבירה פאר די שונאי ישראל און רציחה מיט די אלע זאכן וואס זיי ווילן ברענגען א חורבן אויף די וועלט, און מ'געט זיי גיבוי. נאכדעם. אין די הלכות צו דן זיין לכף זכות איז דא פארשידענע זאכן. ס'איז דא, מיר רעדן טאקע כסדר קעגן די שמאלנים אויכעט. די וואס גייען ארויס ס'איז די זעלבע זאך מען גייט קעגן די תורה, מען גייט קעגן אייבערשטן, די אראבערס גייען אויך נישט קעגן אייבערשטן, זיי גייען קעגן די קעגן די תורה פונקט ווי מען גייט קעגן דער אייבערשטער, קודשא בריך הוא ואורייתא וישראל חד הוא. און צו מען גייט קעגן אידן, ס'איז אלעס די זעלבע זאך, און צו מען נעמט זיך אן פאר די אראבערס, צו מען רעדט קעגן ארץ ישראל, קעגן עברית, לשון קודש, אלעס די זעלבע זאך. איז אוודאי ווי די הלכה איז, אז טאקע אידן שומרי תורה ומצוות, אפילו זיי גייען נישט ריכטיג, דארף מען דן זיין לכף זכות, און אוודאי די מענטשן איז זיכער על פי הלכה מען דארף זיי דן זיין לכף זכות, און מיר זענען טאקע דן לכף זכות זענען נעבעך משוגע, אבער מוחה זיין דארף מען. די שמאלנים דארף מען נישט דן זיין לכף זכות. מענטשן וואס זיי גלייבן נישט אין שלושת עיקרים איז אפשר דארף מען פון אונטער דער ערד צו דן זיין לכף חובה. אבער דאס איז אפשר היינטיגע צייט נישט פונקט אזוי, אבער אבער מ'איז זיי זיכער נישט מחויב צו דן זיין לכף זכות, און מיר רעדן כסדר קעגן זיי. און דער אמת איז דער רבי סאטמאר האט שוין געזאגט די זענען נאך ערגער פון די, מ'האט שוין דערמאנט פון רבי'ן קרעטשמער רב אויכעט. אבער אוודאי איז נישטא פון צו רעדן א אידן מאמינים בשלושת עיקרים איז גאר א אנדערע זאך, אפילו ווען זיי טוען שטותים, און אפילו ווען ס'איז געפערליכע שטותים וואס איז א חורבן. באט אזעלכע וואס זיי גלייבן נישט אין שלושת עיקרים, בפרט זיי גייען אפיציעל קעגן דעם אייבערשטן קעגן די תורה. מיר נעמען וואס מיר רעדן, מען רעדט פון פרייע מענטשן אזוי ווי רעכטע ספרדישע, איז אוודאי אין א פראצענט זענען זיי אסאך חשוב'ער פון זיי, אויף דעם האט דער רבי געזאגט די זענען ערגער פון די. ווייל די זענען טאקע נעבעך תינוק שנשבו, ס'איז נישט משנה לתיאבון, און אפילו זיי היטן נישט גארנישט, אבער זיי ווייסן כאטש זיי זענען נישט בסדר, עבר עבירה ומתבייש בה, מוחלין לו על כל עוונותיו, אבער זיי גייען מסירות נפש פאר ארץ ישראל, און זיי האבן ליב דעם אייבערשטן, זיי זענען ליידער אין דעם מצב נישט פונקט. איז דא א סברא צו זאגן אז כאטש זיי האבן נישט קיין קרימא דעות, אבער די וואס האבן אזעלכע קרימא דעות קעגן אידן קעגן ארץ ישראל, איז טאקע דא א סברא צו זאגן ווי דער רבי האט געזאגט אז די זענען נאך ערגער פון די. און צו דעם וויל איך צולייגן נאך א זאך. באמת באמת איז דא נשמות פון חסד, זיי זעען אלעס ווייס. איז אפילו נישט אלעמאל ריכטיג, אבער אבער ס'איז נשמות פון חסד ווי הרב קוק, וואס ער האט געקענט זען אפילו שמאלנים ווייס. מיר האבן שוין גערעדט אז ס'איז נישט פונקט די שמאלנים פון דעמאלטס און די שמאלנים פון היינט, און ער האט שוין געזאגט אז ער פילט ברוח הקודש ווער ס'האט א שורש בקדושה ווער נישט, מ'האט שוין גערעדט באריכות פון דעם. און ווייטער איז דא נשמות פון גבורה וואס זעען אלעס שווארץ, ס'ברענט די יראת שמים, און ביי מערכת צריך הכל אזוי קומט עס. עד שיבא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם הלכה כדברי המכריע דער תפארת, כדי ס'זאל קענען זיין, מוז זיין כסדר נשמות פון חסד און פון גבורה, אפילו ס'מאכט זיך אסאך טעותים ביי נשמות פון חסד, און אסאך טעותים ביי נשמות פון גבורה, בפרט אז ס'ריתחא דאורייתא בא לכלל כעס בא לכלל טעות, אבער דאס איז טעותים וואס ס'דארף זיין. אבער דאס איז אלעס געזאגט געווארן, אבער ברוך השם מיר זענען נשמות פון תפארת, יעדער מענטש איז א אנדערע זאך, און מיר זענען נישט, און אזוי איז געווען די הייליגע בארדיטשובער, דער בעלזער רב און הרב קוק וואס איז געווען נשמות פון חסד, מיר זענען נישט קיין נשמות פון חסד, נשמות פון תפארת, ווען מען דארף שרייען, מען דארף מוחה זיין איז מען מוחה, סיי אויף וועמען, נאר פשוט אזוי ווי מיר רעדן. און דער אמת איז אז מען רעדט פון דעם, און דאס איז פשט תפארת מידת אמת הלכה כדברי המכריע, ווייל ער האט נישט קיין נטייה נישט לכאן און נישט לכאן, דערפאר איז אזוי די הלכה. אבער דער אמת איז מיר האבן שוין טאקע גערעדט פון אזעלכע סארט וואס סארט וואס כ'האב שוין באגעגנט, וואס ס'העט זיך אננעמען אפילו פאר די שמאלנים, וואס איז נישט, ברוך השם ס'איז דא ביי די שמאלנים אויך אזעלכע וואס האבן א שורש בקדושה, און יעצט נאך די פעטש וואס מ'האט געכאפט און זיי כאפן זיך צוריק. אבער על כל פנים ס'ווערט א גרויסע בירור, די וואס זיי כאפן זיך יעצט אויך נישט צוריק, אוודאי די חברה דארפן נישט דן זיין לכף זכות, זאלן זיי זיך נישט פרייען אז מ'טוט נישט ווי די טרוקענע הלכה אז מ'דארף פון אונטער דער צו דן זיין לכף חובה, אבער על כל פנים צו דן זיין לכף זכות דארפן זיי זיכער נישט. איז דא אזעלכע וואס העט זיך אננעמען אפילו פאר די שמאלנים, אבער ס'קומט צו די סארט פרומע סיקריקים וכדומה, דא ווייס איך נישט, דא ווייס איך נישט וויאזוי צו דן זיין לכף זכות, דאס איז טאקע א פראבלעם. ווייל ממה נפשך, ביסטו א נשמה פון תפארת דארפסטו זען די אמת, ביסטו חסד דארפסטו אלעס זען ווייס, ביסטו גבורה דארפסטו אלעס זען שווארץ. אבער די שמאלנים וואס מען דארף נישט דן זיין לכף זכות, כ'האב שוין געטראפן אזעלכע, ווייסטו שוין די וועג ווי דער בית ישראל האט געזאגט פארוואס מען האט באשאפן א קרומע קאפ מען זאל קענען דן זיין לכף זכות, זיי עסטו שוין טרעפן וויאזוי צו דן זיין לכף זכות. נישט משנה ווייל תינוקות שנשבו ווייל ער ווייל אים, און די זענען אויך תינוקות שנשבו, פארוואס די סיקריקים ווייסטו נישט צו דן זיין לכף זכות? אויף דעם פאסט די ווארט וואס דער רבי סאטמאר רב פלעגט זאגן, מצדיק רשע ומרשיע צדיק, מ'האט שוין דערמאנט אסאך מאל, תועבת השם גם שניהם. זאגט דער רבי אזוי, דער רבי וואס איז געווען דער שכל הישר, חכימא דיהודאי, דבריו ברוח הקודש, נאר ווי מיר רעדן אויף רוח הקודש קען מען נישט פסק'נען, ווייל דער צווייטער קען זאגן פונקט פארקערט עס איז אויך ברוח הקודש, אבער למעשה האט דער רבי געהאט א הבטחה פון רבי ר' מרדכי'לע אז ער זאל זוכה זיין צו רוח הקודש, און ס'איז זיכער אז כל דבריו ברוח הקודש. נאר עניני הלכה קען מען נישט פסק'נען ברוח הקודש, עניני מציאות יא, טאקע דא זייער אסאך סארט ענינים פון מציאות וואס דער רבי האט ארויסגעהאט די מציאות אסאך בעסער פון אנדערע אין זייער אסאך זאכן ואין כאן המקום להאריך. האט דער רבי געזאגט, דער מצדיק רשע, דאס וואס אונז זאגן, דאס קען מען נאך פארשטיין, מידת החסד ער זעט אלעס ווייס, מרשיע צדיק קען מען נאך פארשטיין, מידת הגבורה ער זעט אלעס שווארץ, אבער ווען ס'איז מצדיק רשע מרשיע צדיק, איז תועבת השם גם שניהם, איז דער מצדיק רשע קומט אויך נישט פון חסד, קומט אויך נישט פון א גוטע וועג. אויב ער זעט פונקט פארקערט איז דאך די פשט דו ביסט נישט חסד, ביסט נישט גבורה, ביסט פשוט פארדרייט און פארקרומט, דו האסט פיינט ערליכע אידן, און דו האסט השם ישמרינו. דו ביסט נישט פון די אוהבי השם שנאו. אויף דעם דארף מען בעטן שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם. מ'זאל כאטש נישט זיין פון די, מ'זאל כאטש באמת האבן אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ארץ ישראל, יעדער און יעדער איינער וואס ער דארף טון פאר זיינע תיקונים, אבער מ'זאל מ'זאל כאטש נישט זיין דור ריק השב מצוה רכ"ג דין פרט, איז הקדוש ברוך הוא דאס איז די לא תעשה, אז מ'טאר נישט די פרט הכרם אזוי ווי ס'איז דא לקט ביי תבואה דא פרט הכרם הנושר משעת הבציר, איז מען עובר אויף א עשה מיט א לא תעשה, ווייסט דאך שוין אלע זאכן מ'האט שוין גערעדט באריכות. ופרט כרמך לא תלקט, עס פאלט אראפ איינס צוויי. ברענגט ד' הלכות גדר האיסור בעל הבית הלוקט פרט הכרם עובר בלאו זה, ואינו לוקט אלא משום דהוי לאו הניתק לעשר קען עס מתקן זיין, ער קען עס צוריק געבן פאר די ארעמאן, אבער טאמער ס'איז טאקע נשרף און נאבד, און ער קען עס שוין נישט מתקן זיין לוקה עליו, ווייל ער קען שוין נישט דאס. פרט איז בשעת ס'פאלט אראפ איז דאס קודש, און פאר פאר ס'פאלט אראפ אויף דער ערד ווען ס'איז נאך אין די לופטן, האבן שוין די ארעמעלייט זוכה געווען אויף דעם. ספק פרט לעניים, איז נישט נאר, מ'האט שוין גערעדט נישט נאר וועגן ספיקא דאורייתא לחומרא, נאר ס'איז נאך מער פון דעם ווייל ס'איז דא עקסטערע לימוד אויף דעם, וואס מ'האט שוין גערעדט פון דעם באריכות שטייט דארט די פסוק. די לשון עני ורש אצדיקו, צדק משלך ותן לו. און לא היו עניי ישראל אינו מניח לעני עכו"ם. און זאגט ער דער גר וואס עס שטייט אין תורה. מיינט מען נישט קיין גר תושב, מ'מיינט א גר צדק, והכי מפורש בתורת כהנים, לעני יכול לעני מאחרים, פון א גוי, תלמוד לומר ולגר, דווקא א גר. אי לגר וועסטו מיינען אפילו א גר תושב, תלמוד לומר וללוי, הקיש גר ללוי. מה לוי איז דאך א בן ברית א איד, אף גר בן ברית, ס'ווענדט זיך יעדע מאל ווי די חמה שטייט איין. די גר וואס מ'רעדט דא, אזוי אזוי ווי ברוב המקומות מיינט מען נישט קיין גר תושב, מ'מיינט א לוי. אי ללוי ולגר יכול בין חסידים אפילו אפילו פאר וואלט מען וואלט מען געמיינט אפילו פאר עשירים אויך, תלמוד לומר לעני. מה עני ס'מוז זיין א עני, א מענטש וואס האט נישט קיין געלט, און ער איז א בן ברית ער איז א איד, אף כל מחוסר בן ברית. קען נישט איינגיין די אלע הלכות פון אים. די היינטיגע מצוה רכ"ד לא תגנובו, ווייסט מען דאך שוין וואס די וועלט זאגט, לא תגנוב איז בגונב נפשות, א גונב נפשות איז א פראסטער מענטש רעדט מען צו אים בלשון נוכח דו, דו זאלסט נישט גנב'נען. לא תגנובו איז אויך בלשון נוכח אבער בלשון רבים איר זאלט נישט גנב'נען. א גונב ממון מוז נישט זיין דער וואס ס'גנב'עט דער וואס ס'ברעכט אויף א באנק, ער איז נישט נשאת ונתת באמונה, ער קען זיין א שיינער איד אין בית מדרש, און ער איז עובר אויף לא תגנובו, ער מאכט עס אזוי ער מיט אים בעלמא, אבער עס כל מיני זאכן, דאס איז לא תגנובו. אויף דעם זאגט מען קדשי קדשים שחיטתם בצפון, מצפון זהב יעשו, צפון מיינט מען געלט, ווערט געברענגט אין שיח שרפי קודש אין די פוילישע צדיקים, ושחט אותו מ'דארף שעכטן יצר הרע על ירך דאס איז קדושה, המזבח דאס איז עסן, צפונה דאס איז געלט. איז ממילא קדשי קדשים מענטשן זענען קדשי קדשים באמת, איך האב שוין געקענט אזעלכע מענטשן אויכעט, און שחיטתם ווי שעכטסטו די יצר הרע בצפון מיט געלט זאכן, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, דווקא פשוטע מענטשן, איינפאכע מענטשן, אבער זיי פארשטייען די מענטשליכקייט יושר איז די ערשטע זאך. און מאכט זיך אמאל דווקא ביי גרויסע מענטשן זיי לעבן מיטן אייבערשטן, אבער אין בין אדם לחבירו פשוטע דרך ארץ קדמה לתורה, מענטשליכקייט יושר פעלט זיי. מען קען זאגן פארוואס, האב איך שוין נעכטן גערעדט ביי די שבע ברכות דארט האב איך דארט דערמאנט, ס'איז נישט אפגעכאפט, מ'האט גערעדט דארט א גאנצע אריכות, די ווארט וואס הרב קוק זאגט אז די מענטשן, דער אמת איז דאס איז דאך א. א רמב"ם וואס דער רמב"ם זאגט בפירוש אל יאמר אדם איוב שהוא בבשר חזיר אלא יאמר אפשי ומה אעשה ואבי שבשמים גזר עלי, דו ווייסט אבי שבשמים. איז זאגט דער רמב"ם אז במה דברים אמורים בחוקים, אבער ביי מצוות שכליות איז ווי מיר זאגן חוץ די ענין פון לשם יחוד, דארף אויך זיין בפשטות אויך דער מענטש זאל מפנים זיין אז ס'איז נישט מענטשליך ס'איז נישט יושר צו גנב'ענען פון יענעם צו נאך צו נאך וכדומה די ענינים פון מצוות שכליות. כאטשיג אין ספרי חסידות כגון אין באר מים חיים שטייט נישט אזוי, און עס שטייט יא אז אפילו מצוות שכליות זאל ער נישט מאכן ווייל ער פארשטייט נאר לשם יחוד, אבער ס'קען זיין ליישר הדברים אז ס'איז נישט קיין סתירה, זיי מיינען צו זאגן אויך לשם יחוד, אבער אוודאי דרך ארץ קדמה לתורה, פאר די לשם יחוד זאל ער מפנים זיין פשוט אז ס'איז נישט שיין די אלע זאכן. און אויף דעם סארט ענין בערך זאגט הרב קוק די מרא דארעא קדישא חכימא דידעא איש אלוקים קודש הקדשים גאון הגאונים בנגלה ונסתר זאגט ער, אז דער מענטש וואס טוט נישט אזוי און ער לייגט טאקע נאר לשם יחוד, אבער נישט מפנים די ענין פון מענטשליכקייט, איז טאקע כל הגדול מחבירו ווען ער פאלט, קען ער פאלן נאך ערגער פון א צווייטער. ס'דא מענטשליכקייט וואס אפילו א פרייער מענטש פארשטייט, אבער ער איז דאך נאר לשם יחוד, און ווען ער איז נישט אין די מוחין דגדלות קען ער טון זאכן וואס א פרייער מענטש וועט נישט טון. און דאס זעט מען ביי גרויסע רבנים אסאך מאל און פרומע מענטשן. אלץ וועגן דעם ווייל ער האט נישט מפנים געווען די דרך ארץ קדמה לתורה. און דער רצון השם איז יא אז מענטשן זאלן מפנים זיין די ענין פון יושר און מענטשליכקייט. און אזוי ווי מ'זעט למשל אויך, למשל ס'איז דא א ווארט פון צאנזער רב, נתון תתן ולא ירע לבבך, אז די ערשטע מאל דארף מען געבן ולא ירע לבבך וועגן די רחמנות, אבער די צווייטע מאל איז ולא ירע לבבך, דו האסט שוין געלאשן די געפילן, די צווייטע מאל דארפסטו טאקע געבן לשם יחוד. מ'זעט אפילו ווען מ'געבט צדקה, ס'דארף זיין געפילן אויך. הדבק במדותיו מה הוא רחום אף אתה רחום, ס'דארף זיין די אידישע געפילן, די נארמאלע שכל. על כל פנים לא תגנובו מ'דארף זיין שטארק נזהר, שנאמר לא תגנובו. איז משרש המצוה כי בזה תלוי קיום העולם דאס איז זאכן וואס איז נישט נאר ביי אידן אפילו ביי גוים, און יעדער איינער וועט גנב'נען פון צווייטן איז השם ישמרינו די אלע זאכן כ'וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע זאך. שיעורו וואס איז די הלכה פון דעם אסור לגנוב כל שהוא מחבירו ואינו עובר בלאו אלא בשווה פרוטה מלמעלה פחות משווה פרוטה הוי כחצי שיעור דאסור מן התורה והגונב עובר בג' לאוין וועגן לא תתאוה. און וועגן לא תחמוד. דער לא תתאוה מיט לא תחמוד איז מער ווייניגער די זעלבע זאך, אז א מענטש יענער האט למשל א אנטיק פון עפעס א גרויסן צדיק, ס'ווערט מיליאנען דאלערס, ער איז מוכן צו צאלן מיליאנען דאלערס, אבער יענער וויל עס נישט פארקויפן פאר כל הון דעלמא, גייט ער און ער גנב'עט עס און ער צאלט די געלט. איז ביי דעם איז ער עובר אויף לא תתאוה און לא תחמוד. אבער דא ביי אונז וואס ער צאלט נישט קיין געלט איז ער עובר אויכעט אויף די צוויי און אויכעט אויף לא תגנובו. ברענגט ער דא אונטן די אונגווארער רב עוד יש מיני גנבים אחרים. למשל ס'נישט קיין גניבה ממש אבער די חזל רעכענען עס אויכעט פאר גניבה. צו ס'איז מדאורייתא צו ס'איז נאר אסמכתא אבער די חזל פארשטיין פאר א פשטות ס'איז נישט נאר א גדר הסייג נאר דאס איז מדאורייתא ממש. צו ס'ליגט מדאורייתא פונקט אין לא תגנובו ווייס איך נישט. דאס איז אפשר אסמכתא אבער די אבער ס'ליגט אין מדבר שקר תרחק, ס'איז זיכער אז ס'איז נישט נאר א גדר ס'איז מדאורייתא, למשל א גונב דעת הבריות. אדער ברענגט ער נאך אזעלכע סארט זאכן למשל, אדער נאך, אקעי. ואסור לגנוב אפילו דרך שחוק או על מנת להחזיר, אפילו פאר א ווערטל, או לשלם דמים. נאך פארשידענע זאכן וואס איך וויל נישט אריינגיין אין דעם, לאמיר גיין ווייטער אין אין פרשת בראשית. זאגט די הייליגע תורה וייצר ה' אלוקים מן האדמה כל חיות השדה ואת כל עוף השמים ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו וכל אשר יקרא לאדם נפש חיה שמו. דער אייבערשטער האט געקענט באשאפן די ערד עקסטער און די חיות עקסטער, אבער ס'איז דא א ענין אז די שורש פון די חיות מיט די אלע עופות דארף יא זיין פון די ערד, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט די עופות איז פון די רקק פון מים און פון ערד, און דער מענטש דארף זיין פון די ערד אליין, ס'איז דא זאכן פון די וואסער אליין, אזוי דא רעדט מען טאקע די עופות וואס איז אויך פון די ערד וואס ס'שטייט דא, און אויך פון די וואסער ווייל ס'שטייט ביי די פרשה פון די וואסער, און טאקע די חיות דאס איז נאר פון די ערד, ס'איז יעדע זאך איז דא א ענין פון א ש, און דער אייבערשטער האט אלעס געברענגט פאר דעם מענטש. לראות מה יקרא לו כביכול צו זעהן וואס דער מענטש גייט אים רופן. וכל אשר יקרא לאדם נפש חיה שמו, אזוי מ'זעהט אין מדרש אז די אלע מלאכים, דא זעהט מען אז דער מענטש איז טאקע העכער פון מלאכים, די אלע מלאכים האבן נישט צוגעטראפן די נעמען, זיי האבן נישט געוואוסט די שורש פון יעדע זאך, די נאמען דער רבי ר' מיילעך מיט די אלע זאגן דאך דאס איז די שורש, דווקא אדם הראשון איז העכער פון די מלאכים, ווייל דער מענטש וואס ארבעט זיך אויס, בפרט דער מענטש פארן חטא פון עץ הדעת, האט משיג געווען די שורש פון יעדע זאך, זאכן וואס מלאכים האבן נישט משיג געווען. ויבא אל האדם לראות, נישט דער אייבערשטער דארף זען, דער אייבערשטער ווייסט אליין, נאר צו ווייזן פארן קטרוג וואס ער זאגט נא אודך, צו ווייזן פארן קטרוג אז דו ביסט נישט דער מענטש, דער מענטש איז משיג מער פון דיר, דער מענטש ווען ער זינדיגט נישט האט ער רוח הקודש, איז ער משיג זאכן וואס מלאכים ווייסן נישט. זאגט רש"י וייצר מן האדמה, היא יצירה היא עשיה האמורה למעלה ויעש אלקים את חית הארץ, אלא בא ופירש אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט שהעופות נבראו מן הרקק, רקק קריבה לבלת, לפי שאמר למעלה מן המים נבראו, וכאן אמר מן האדמה נבראו, ועוד לימדך כאן שבשעת יצירתן מיד בו ביום, גלייך פרייטאג ווען דער מענטש איז געבוירן און דער מענטש איז באשאפן, הביאם אל האדם לקרות להם שם, ער וויל ווייזן אז די מעשה איז שוין געווען פרייטאג. ובדברי אגדה, יצירה זו לשון ירידה וכבוש כמו יצר ליש וכבשן תחת ידו של אדם. די דברי אגדה איז דאך אויך שווער געווען די קשיא, וייצר ס'שטייט דאך שוין אויבן און ס'חזר'ט זיך נאכאמאל וייצר, זאגט אז דער יצירה מיינט מען נישט באשאפן ס'איז לשון ירידה וכיבוש, כובשן תחת ידו של אדם, דער מענטש זאל זיין דער מענטש וואס האט די צלם אלוקים איז דער בעל הבית און אלע האבן מורא פון אים. דאס שטייט אויך ארויס מער ווייניגער. שוין. נאר ס'קען טאקע זיין ווייל אויבן איז קען וואלט מען זיך געקענט דינגען אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אז ס'שטייט נישט וועגן אלע סארט חיות, ס'שטייט וועגן שקצים ורמשים און כל מיני זאכן, וואלט געקענט זאגן אז נישט אלע חיות זענען אונטער דעם מענטש, דא קומט ער זאגן אלע חיות, ווען דער מענטש גיט אכטונג אויפן צלם אלוקים איז אלע חיות איז אונטער אים. וכל אשר וכל אשר יקרא לו אדם נפש חיה, זאגט רש"י סרסהו פרשהו, כל נפש חיה אשר יקרא לו אדם שם שמו לעולם. דארף מען דאך טאקע פארשטיין פארוואס שטייט עס פארדרייט. איז שוין מסביר דער רבי ר' מיילעך אז ס'האט טאקע בשורש האט טאקע א פשט דווקא אויף דעם נוסח וואס ס'שטייט. אז דער דער מענטש וואס דער מענטש רופט דער נאמען נישט ווייל דער מענטש רופט דערפאר ווערט דער נאמען אזוי, דער מענטש רופט טאקע דער נאמען וואס דאס איז טאקע בעצם דער נאמען, נאר דער מענטש האט געהאט רוח הקודש צוצוטרעפן יעדע זאך. אזוי ווי מען ווייסט אז די עלטערן האבן רוח הקודש, האט אדם הראשון געהאט רוח הקודש אויף יעדע זאך אין די וועלט, לעולם השם דברך נצב בשמים צו וויסן די שורש פון דעם. ויקרא האדם שם לכל הבהמה ולעוף השמים ולכל חית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. איז וואס איז די שייכות פון דעם וואס דער מענטש האט גערופן נעמען פאר אלע בהמות און אלע זאכן ולאדם לא מצא עזר כנגדו? כביכול כביכול דער אייבערשטער זוכט אים א עזר און ער האט דערווייל נישט געטראפן כביכול כביכול כביכול. זאגט רש"י כשהביאן הביאן לפניו כל מין ומין זכר ונקבה אמר לכולם דער אייבערשטער האט עס דירעקט געמאכט אזוי כדי ער זאל מתפלל זיין כדי ער זאל וועלן זאגט ער לכולם יש בן זוג ולי אין בן זוג האט דאך דער מענטש געזען אז אזוי גייט די וועלט א מקבל און משפיע עס ארבעט יעדע זאך מיט א בן זוג מען קען נישט זיין אליין איז האט ער דא פארשטאנען אז ער דארף רצון יראיו יעשה דער מענטש דארף וועלן און מתפלל זיין טאמער דער מענטש וויל נישט קען מען עס נישט טון מיט כח מען האט געמאכט אזוי דער מענטש זאל פארשטיין אז ס'איז גוט צו האבן א זוג און ס'איז גארנישט שייך אנדערש. און נאכדעם וואס האט געוואלט און פארשטייט זיך האט געטון השתדלות די די עיקר האט מתפלל געווען אויף אים וואס דאס איז די עיקר השתדלות מיד ויפל נאכדעם אז דו ווילסט יעצט קען מען. שוין גערעדט באריכות דעם אעשה לו עזר כנגדו אז דער אייבערשטער האט עס אזוי געמאכט די גאנצע זאך כדי אז בעצם איז גאר די מטרה דאס איז גארנישט קינדער די מטרה איז אעשה לו עזר כנגדו ווי רש"י איז מסביר לא טוב אז ס'איז נישט גוט דער מענטש זאל זיין אליין נישט וועגן דעם מענטש וועגן די וועלט וועגן די זאך איז נישט גוט דער מענטש זאל זיין אליין. אבער וועלכע מענטש איז מוכן צו חתונה האבן, וועלכע וועלכע מענטש דארף האבן קאפ-ווייטאג, האט דער אייבערשטער געמאכט אז קינדער וויל דאך יעדער איינער האבן, דער אייבערשטער האט געמאכט מ'זאל נישט קענען ברענגען קינדער אויף א אנדערע אופן, ממילא וועט יעדער איינער וועלן חתונה האבן. מצד ויפל ה' אלוקים תרדמה על האדם ויישן, דא האט דער אייבערשטער אוועקגעשטעלט אין די וועלט די סוד פון די ניתוחים וואס מ'דארף מנתח זיין, דער אייבערשטער האט עס געקענט מאכן אויף א אנדערע אופן אויכעט. אבער דער אייבערשטער האט עס איינגעשטעלט בטבע הבריאה ס'זאל זיין לטווח ארוך, זאל זיין די סארט רפואה ווי ס'ארבעט אין די וועלט בפרט היינטיגע צייטן בדורות האחרונים, האט שוין דער אייבערשטער דעמאלטס צוגעגרייט. דער אייבערשטער האט געווארפן אויף אים א תרדמה על האדם וישן איז איינגעשלאפן. אוודאי דער אייבערשטער קען מאכן, ויקח אחת מצלעותיו גענומען איינע פון זיינע זייטן מסתריו מאכט דער תרגום, כמו לצלע המשכן, כזה שם שני פרצופים נבראו, ויישן. אז ער איז שוין פון לכתחילה באשאפן א זכר און נקבה נאר געווען ממש איינס. פארוואס איז עס אזוי געווען? כדי עס זאל זיין בשורש נישט נאר מצד די נשמה איינס נאר אפילו מצד די גוף, און דעמאלטס וועט זיין על כל פשעים תכסה אהבה. ויקח אחת מצלעותיו ויסגור בשר תחתנה, ויסגור מקום החתך, ויישן ויקח שלא יראה, נישט כדי ס'זאל נישט וויי טון, נאר דער אייבערשטער קען מאכן ס'זאל נישט וויי טון, נאר שלא יראה חתיכת הבשר שממנו נבראת ותתבזה עליו אזוי וועט ער נישט ארויפקוקן, ער זעהט א שטיקל פלייש פון אים, וועט ער נישט ארויפקוקן. ויקח אחת מצלעותיו ויסגור בשר תחתנה, ויבן ה' אלוקים את הצלע שלקח מן האדם לאשה, דער אייבערשטער האט עס געקענט מאכן אויף אן אנדערע אופן, ס'מוז זיין אזוי אז ס'קומט בשורש פון איין שורש, נאר אזוי קען זיין אהבה. און אזוי איז ביי יעדע ריכטיגע שידוך וואס קומט פון איין שורש מצד די נשמה אויכעט, איז כאפט כאפט א קליק. שידוכים האט נישט צו טון מיט שכל, הקדוש ברוך הוא יש מזווג זיווגים. די ריכטיגע שידוך איז מער ווייניגער די ערשטע מאל ווען מען טרעפט זיך האט ער א געפיל צו איר און בעיקר זי האט א געפיל צו אים אויכעט. און דעמאלט שפעטער דארף מען זיך נאר קענען בייגן איז אלעס גוט. די כנגדו דאס איז נישט קיין פראבלעם אז זיך קענען בייגן. זי וועט זיך נישט בייגן דו זאלסט זיך בייגן זי האט נישט קיין בחירה. און טאמער ס'האט נישט קיין קליק פון די ערשטע רגע איז בדרך כלל א סימן אז ס'איז נישט קיין ריכטיגע שידוך. אבער אז ס'איז די ריכטיגע שידוך, ס'איז דא אהבה, איז על כל פשעים נישט קיין פראבלעם, על כל פשעים תכסה אהבה, דארפסט זיך נאר קענען בייגן. ובפרט ביי זיווג ראשון וואס ס'שטייט מ'זאל ליידן און ליידן און מ'זאל זיך בייגן. און מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל טאמער ס'איז נאר דא אפילו איין קינד איז דאס בדרך כלל אויף אזויפיל אז זיווג ראשון איז דאס. ויבן השם אלקים את הצלע שלקח מן האדם לאשה, דער אייבערשטער האט געבויט כביכול די צלע וואס איז געווען פון די מענטש פאר א אישה, ויביאה אל האדם. ויבן כבנין, רחבה מלמטה וקצרה מלמעלה, אלץ וועגן דעם לקבל הולד, דערפאר איז א פרוי אזוי געבויט כדי כדי זאל קענען זאל קענען האלטן ביי זיך קינדער, איז א פרוי געבויט דער סארט סיסטעם ווי ס'ארבעט. כאוצר של חיטים שרחב מלמטה וקצר מלמעלה שירבה מצבו לקירותיו. ויבן את הצלע לאשה, כאילו ס'וואלט ווען געשטאנען להיות אשה. נישט אז נישט אז געבויט פאר די פרוי, ס'נישט געווען קיין פרוי, געבויט די צלע האט געמאכט פון דעם א אשה, כמו ויעש את הגיטין לאפוד, וואס מיינט אויך להיות אפוד. ויאמר, און נאכדעם נאכדעם וואס זי איז שוין געווען א אשה ויביאה אל האדם. איז זייער אינטערעסאנט, אין מדרש איז דא זייער אינטערעסאנטע זאך, אז כביכול כביכול, אוודאי בפשטות איז עס נישט אנגענומען, אבער אזוי קוקט אויס אין מדרש. אז כביכול כביכול ס'איז סודות און ענינים וואס אונז פארשטייען נישט, אז ס'איז געווען איין חווה שוין קודם וואס זי איז וואס זי וואס דער אייבערשטער האט איר געברענגט פאר אדם הראשון איז זי נישט געפאלן, און שפעטער האט ער געמאכט א צווייטע חווה, און די ערשטע חווה טאקע איז געווען מורא'דיג שיין, און שטייט דא ביי קין מיט הבל וואס מ'האט זיך געקריגט אויף די חווה, זי איז געווען מלכת היופי מורא'דיג שיין, מ'האט זיך געשלאגן אויף איר, פון איר איז נישט ארויסגעקומען די קינדער, ווען איז זי געשטארבן ווייס איך נישט צו ביי די מבול צו ווען. אזוי איז דא עפעס אזא אינטערסאנטע מדרש, אבער על כל פנים דאס איז נישט די פשטות, פשטות רעדט מען פון די זעלבע חווה, עס איז געווען איין חווה ויביאה אל האדם. איז ויאמר האדם זאת הפעם, איז בפשטות רשי ברענגט נישט אראפ יענע מדרש, רשי לערנט וואס מיינט זאת הפעם, לאפוקי, מלמד שבא אדם על כל בהמה וחיה, און דער אייבערשטער האט אים געלאזט, אדם הראשון האט געמעגט וועגן אויספרובירן האט איז ער האט געהאט א עקסטערע היתר, אין אנדערע ווערטער פאר אים איז נאכנישט געווען די איסור, דער אייבערשטער האט עס געלאזט כדי שבא אדם על כל בהמה וחיה, און ער זאל פארשטיין אז די אלע זאכן האט נישט קיין שייכות מיט אים, און ער דארף האבן דווקא די פרוי. ווייל א פרוי איז דאך טאקע די מערסטע קאפווייטאג, אבער ער זאל פארשטיין אז ער האט זיך אנדערש נישט קענען קיין עצה געבן, ולא נתקררה דעתו האט זיך נישט בארואיגט עד שבא על חוה. אבער אין מדרש זעהט מען זאת הפעם לאפוקי פון די ערשטע חווה. אבער די ערשטע חווה איז אויך געווען מעצם עצמי בשר מבשרי, אקעי. זאת הפעם זאגט ער עצם עצמי בשר מבשרי לזאת יקרא אשה כי מאשה לקחה זאת. פשט איז ער זאל פארשטיין אז א מענטש קען נישט האבן קיין שייכות מיט א פרוי נאר ווען ס'איז פון איין שורש. איז דארף עס זיין אין איין שורש פון די גוף, און דאס איז אלעמאל. אבער אבער היינטיגע צייטן ביי אונזערע מענטשן, חוץ פון אדם הראשון, פון נאך אדם הראשון, איז נישט גענוג אז ס'איז איין שורש פון די גוף וואס דאס איז סייווי דארף זיין איין שורש נשמה. און ווען ס'איז איין שורש קען מען זיך מתמודד זיין, מ'קען זיך מתגבר זיין קעגן אלע מכשולות. אבער ווען ס'איז נישטא קיין, ווען ס'איז נישט פון איין שורש, איז קען מען זיך נישט קיין עצה געבן. לזאת יקרא אשה כי מאשה לקחה זאת. זאגט רש"י לשון נופל על לשון מכאן שנברא העולם בלשון הקודש. דו זעסט אז די וועלט די וועלט איז באשאפן אויף עברית אויף לשון קודש. ווייל אנישט וואס איז די שייכות איש מיט אשה? אויב ס'איז א אנדערע שפראך האט עס דאך נישט די זעלבע זאך, ווייל אזוי איז געווען פאר דור הפלגה, ר' פנחס'ל קאריצער זאגט אביסל אנדערש, אבער פשטות איז אנגענומען פאר א פשטות אז פאר דור הפלגה איז נאר געווען עברית ס'איז נאר געווען לשון קודש. און שפעטער דור אז נאר און אזוי געווען די אחדות אלע האבן גערעדט די זעלבע שפראך. נאר אזוי ווי מען האט גענוצט די אחדות, מיט אחדות קען מען אויפטון גרויסע זאכן, און מען קען אפטון גרויסע זאכן. אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזען אז מיט די אחדות מאכט מען די פארקערטע, איז כאטש זיי האבן די אחדות א מורא'דיגע כח, האט דער אייבערשטער צוטיילט די זיבעציג שרים, זיבעציג שפראכן. און ליידער ליידער, ווי רבי נתן ברענגט שוין די בונים החופשים ימח שמם וזכרם ממשיכי דור הפלגה, איז זיי האבן צוריק געברענגט אלע די גאנצע וועלט זאל רעדן ענגליש, און די יו ען מיט די או"ם שמום מיט די אלע זאכן, און אזוי איז די אלע חורבנות וואס קומט אויס די לעצטע פאר הונדערט יאר, וואס דאס איז אלעס פון דעם ענין. פאר דעם דארף מען בעטן זאל ווערן צוריק צוטיילט, עס זאל זיין אז עס זאל זיין אזוי ווי צוטיילן אזוי ווי דור הפלגה, ער וועט נישט קענען אפמאכן די אלע חורבנות. על כן זאגט די הייליגע תורה יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבר באשתו והיו לבשר אחד. איז רש"י מוטשעט זיך וואס איז על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו? דאס אז מען דארף חתונה איז א גוטע זאך, אבער מהיכי תיתי יעזוב איש את אביו ואת אמו? אפילו מען האט חתונה טאר מען נישט פארגעסן פון די עלטערן, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. און מאכילו ומשקהו, און זען ס'זאל גארנישט פעלן פאר די עלטערן, מהיכי תיתי יעזוב איש את אביו ואת אמו. איז בפשטות לערנט מען אז דאס איז נישט קיין מצוה חס ושלום, נאר ס'איז א ענין פון דרך ארץ בנוהג שבעולם דער אייבערשטער האט באשאפן אז די סדר עולם איז אז באיזשהו שלב לאזט א מענטש אפ די עלטערן, און ודבק באשתו והיו לבשר אחד. אבער ס'מיינט טאקע נישט אז ס'דארף אזוי זיין, מ'דארף, ס'דארף טאקע זיין ודבק באשתו, מ'דארף נישט לאזן די עלטערן. אבער עדיין פאר רש"י שטימט עס נישט, איז זאגט רש"י בשם חז"ל רוח הקודש אומרת כן, לאסור על בני נח את העריות, אפילו א בן נח טאר נישט האבן קיין שייכות אין די ענינים חס ושלום מיט די עלטערן. דאס איז על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו. ס'הייסט אזוי, צו פון ישר הדברים צו פארענטפערן דער פשט מיטן דרש אז ס'זאל שטימען, בעצם מיט די דרך ארץ מיינט מען דאס וואס די וועלט טוט. אבער פארוואס דארף די תורה פארציילן דאס וואס משוגענע מענטשן טוען, וואס מענטשן לאזן טאקע אפ די עלטערן בזמן וואס מען דארף נישט אפלאזן די עלטערן, ערשט ודבק באשתו דארף מען אנזאגן מען זאל נישט אפלאזן די עלטערן? אויף דעם זאגט רש"י וואס די תורה זאגט עס אויף דעם נוסח, דער שינוי לשון, דער זאך וואס דאס קומט לערנען לאסור על בני נח את העריות. ווייל נישט אלע עריות וואס איז אסור פאר אונז, אין חז"ל איז דא גאנצע זאכן, אבער על כל פנים ס'איז זיכער נישט אלע, פון אידן ווארט מען עפעס אנדערש, נישט אלע עריות וואס איז אסור פאר אונז איז אסור פאר זיי, אפילו מיט א שוועסטער, א שוועסטער פון איין טאטע איז זיכער גארנישט פאר א בן נח, אפילו א שוועסטער פון איין מאמע איז דא א מחלוקת אין חז"ל, פשטות איז אנגענומען אז ס'איז אסור פאר א בן נח אבער ס'איז דא א דעה אז ס'איז מותר. ס'איז נישט אזוי פשוט. און דאס איז געווען די היתר פון שמעון וואס לצורך הענין האבן די אבות הקדושים מיט די שבטים, לפעמים לצורך הענין האבן זיי געטון זאכן וואס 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 זענען נישט געגאנגען על פי תורה נאר מיט די ענין פון בן נח, פאר זיי איז דאך נישט געווען קיין מצוה ועושה, לצורך הענין האבן זיי געהאט א רעכט צו אמאל טון אנדערש. איז ער האט דעמאלטס געזען א ממש א ענין וואס האט געמוזט חתונה מיט דינה וואס איז געווען איין שוועסטער פון איין טאטע מאמע. אבער ער איז געגאנגען מיט די דעה, ער איז געגאנגען מיט די דעה אז מען מעג. על כל פנים מיט עלטערן טאר מען זיכער נישט. קען אויך זיין על כן יעזוב איז מלשון העלפן, אזוי ווי עזוב תעזוב עמו, אפילו ודבק באשתו זאל ער נישט פארגעסן און פארקערט זאל ער זען צו העלפן די עלטערן, טאקע יעזוב ער זאל אפלאזן ער זאל נישט וואוינען דארט, אבער ער זאל נישט מער זיין א סמוך על שלחן אביו, נאר פארקערט ער זאל העלפן די עלטערן. דער אמת איז ביי עזוב תעזוב, רש"י ברענגט שוין אז יעזוב איז א לשון אמאל פון העלפן, אבער דער אמת איז דער תרגום אפילו ביי עזוב תעזוב לערנט ער, עזוב תעזוב לאז אפ די אלע חשבונות און העלף אים ארויס. ווען מען דארף העלפן קוקט מען נישט, ווי אנדערע זאגן וועגן דעם, אפילו ווען יענער איז נישט אזוי אויסגעהאלטן, אויב ער איז נישט קיין שמאלני, איך ווייס וואס, אפילו ער איז נישט אויסגעהאלטן, אבער ווען ס'קומט צו העלפן, ווי זאגט אברהם אבינו, אם השמאל ואימינה, אפילו לויט איינער וואס מ'טאר נישט וואוינען צוזאמען מיט אים. אבער אבער עם כל זה אם השמאל אויב ס'גייט אים נישט גוט ואימינה דארף מען אים העלפן ביז מסירות נפש ווייל לויט ווייזט דאך ווייזט דאך אויס אין עניני השקפה האט ער נישט געהאט קיין פראבלעם מען זעט ער האט ווייטער מקפיד געווען אויף אלעס אפילו אויף מצות ס'איז געווען לתיאבון אבער על כל פנים ס'איז עפעס איז יא געווען אין עניני השקפה וואס מען זעט האט זיך געדארפט מתרחק זיין כמטחווי קשת אפילו אין השקפה און דעות איז אויך נישט געווען אויסגעהאלטן הונדערט פראצענט, און עדיין ווען ס'קומט צו העלפן האט מען אים געדארפט העלפן, ווייל עדיין האט ער געהאט א שורש בקדושה און ער איז נישט געווען אינגאנצן אפגעפרעגט, און פארשטייט זיך ביים סוף האט ער געהאט א תיקון. וזאגט רש"י ווייטער מיט דעם מ'קען אפשר ענדיגן לבשר אחד, הולד נוצר על ידי שניים ושם נעשה בשרם אחד. איך וועל דא אנהייבן, אבער איך גלייב נישט איך וועל עס קענען ענדיגן היינט, מ'וועט מסתמא ממשיך זיין מארגן, דא איז דא א גרויסע מחלוקת פון רש"י מיט די רמב"ן, וואס הייסט והיו לבשר אחד? די והיו לבשר אחד איז א מורא'דיגע זאך, וואס מצד דעם איז שטייט דערפאר איז מ'האט שוין גערעדט חייב אדם לאהוב את אשתו כגופו, ווייל ואהבת לרעך כמוך ווי דער תניא מסביר נאר מצד די נשמה, אבער ביי א פאר פאלק איז דא א שייכות נישט נאר מצד די נשמה מצד די גוף אויכעט, איז חייב אדם לאהוב את אשתו כגופו, און מכבדה יותר מגופו. קען אויך זיין, ווי קען זיין מכבד, ווי קען זיין חייב אדם לאהוב את אשתו כגופו, ס'איז דאך דברים שבלב שאינם תלויים לכאורה ווי ס'שטייט אין תניא בבחירת האדם, אויף דעם זאגט ער מכבדו יותר מגופו, און אחר פעולת המשכת הלבבות ביים סוף ביים סוף וועסטו טאקע ליב האבן. און ליב האבן מיינט נישט נאר די זאך, מיינט ליב האבן אפילו אפילו ווען ס'איז נישט פונקט, אפילו אין אנדערע זמנים, ליב האבן ווייל ס'איז פון מיין שורש נשמה, מיין שורש הגוף, און ס'איז מיין ענין און איך טאר נישט זיין א עגאיסט און טראכטן אויף זיך, דאס מיינט ליב האבן. אוודאי דאס איז אז דער אייבערשטער האט עס אזוי געמאכט ווייל דאס העלפט צו די ענין. על כל פנים, וואס הייסט והיה לבשר אחד? א מאן און ווייב איז ממש והיה לבשר אחד. עס דארף זיין א מורא'דיגע אהבה און א מורא'דיגע זאך אזוי אזוי ווי ס'איז נישט נאר איין נשמה, אזוי ווי איין גוף און איין נשמה והיה לבשר אחד. וואס איז די פשט פון דעם? איז די פשט פון דעם איז פון והיה לבשר אחד, אין דעם דא אסאך צו שמועסן. די חרדים זאגט אז פון ווי לערנט מען ארויס חייב אדם בכבוד חמיו, ווייל זיין שווער איז אזוי ווי זיין טאטע וכו' וכו', והיה לבשר אחד, און אזוי זאגט ער מאי טעמא עלטערע ברודער די זעלבע זאך עלטערע שוואגער וכדומה, עם כל זה איז אין הלכה נישט די זעלבע זאך א טאטע מיט א שווער, אבער אזוי זאגט די חרדים. דא דארף מען פארשטיין א זאך. ומבשרך אל ת שטייט אפילו ווען מ'האט זיך גע'גט לא עלינו, איז מצד ומבשרך אל תתעלם אפילו ער האט נישט קיין קינדער מיט איר קוקט אויס דארף ער איר שטיצן, ומבשרך אל תתעלם. זי הייסט נאך בשרך מ'זאל נישט וויסן אפילו נאך א גט, אלס והיה לבשר אחד. איז פארוואס ווייל זי איז אמאל געווען בשר אחד? ניין. ווייל זי איז נאך יעצט בשר אחד. איי מ'האט זיך גע'גט וויאזוי איז זי בשר אחד? איז דא דארף מען פארשטיין וואס איז דער שורש פון והיה לבשר אחד. רש"י לערנט הולד נוצר על ידי שניים שם נעשה בשרם אחד. ווען ווערט דער בשר אחד? ווען ס'ווערט א קינד. אז ס'דא אפילו איין קינד, דארט ווערט א געוויסע קשר, הולד נוצר על ידי שניים שם נעשה בשרם אחד. מיט דעם האבן שוין גערעדט די שייכות פון מחותנים, ווייל ביי מחותנים איז נישטא איין קינד צוזאמען, אבער ס'איז דא איין אייניקל צוזאמען. איז ביי מחותנים איז כמעט די זעלבע קשר אזוי ווי ביי פארפאלק. לענינינו, והיה לבשר אחד, לערנט רש"י ס'נאר דורך א קינד, איז לויט רש"י טאמער ס'איז נישטא איין קינד צוזאמען, איז נישטא די והיה לבשר אחד. איז לאמיר זאגן, אוודאי בשעת מען וואוינט צוזאמען איז ער מחיוב צו אויסהאלטן, אבער מ'האט זיך גע'גט, לויט רש"י קען זיין ומבשרך אל תתעלם גייט מער נישט זיין. לויט רש"י ומבשרך אל תתעלם נאך א גט זאל זיין, איז נאר ווען ס'איז דא א קינד, דעמאלטס ווערט דער קשר, מ'זעט עס בחוש אויכעט, ווען ס'ווערט א קינד דאס מאכט א קשר. מ'האט נישט קיין קינדער איז נישט די זעלבע זאך. איז לויט רש"י והיה לבשר אחד אז מ'האט זיך גע'גט און מ'האט נישט קיין קינדער, איז קען זיין לויט רש"י וועט נישט זיין ומבשרך אל תתעלם, ווייל די גאנצע והיה לבשר אחד לויט רש"י מאכט נאר דורכן קינד. אבער למעשה האבן שוין גערעדט אסאך מאל דער רמב"ן לערנט נישט אזוי, און והיה לבשר אחד איז דאס וואס מיר ווייסן. ס'איז דא דער שייכות פון א מאן און ווייב דורך זאכן וואס מיט א צווייטן אויף די וועלט האט צוטון מיט די קינדער, א מענטש האט די מערסטע ליב די קינדער, אבער א מענטש וועט טון די זאכן, די זאך איז ער דער גרעסטער שייגעץ. דאס איז די סארט יחודים וואס דער אייבערשטער האט געמאכט. די ענין פון פון א מאן און ווייב דווקא. מען האט שוין גערעדט אסאך מאל, אין די תורה רעדט מען נאר בנים אתם לה' אלקיכם. שלמה המלך האט מחדש געווען א נייע זאך יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. ער קומט נישט אראפנעמען פון די תורה נאר ער לייגט צו. ער זאגט משה רבינו זאגט טאקע בנים אתם, אבער באמת איז והיה לבשר אחד דער יחוד איז אסאך מער און מער. נאר די משה רבינו זאגט בנים אתם, ווייל ליידער ליידער פון דער גרויסער יחוד קען מען זיך גט'ן אמאל, אבער די די אידן זענען קינדער וואס זיי קענען זיך נישט גט'ן, זיי האבן די מעלה פון קינדער מען קען זיך נישט גט'ן, און זיי האבן די מעלה אז ס'איז דער גרעסטער יחוד ווי ס'שטייט אין תניא וכו'. איז למעשה והיה לבשר אחד ווי דער רמב"ן לערנט פאר א פשטות האט נישט צו טון קינדער צו נישט קינדער, דער יחוד וואס דער יחוד וואס איז דא דאס איז והיה לבשר אחד. ליישר הדברים צו זאגן אז אלו ואלו דברי אלוקים חיים און ס'איז נישט קיין שום סתירה צווישן רש"י צווישן רש"י מיט די רמב"ן, איז א דבר הפשוט. דער אמת איז, מיר ווייסן דאך די עיקר יחוד דאס איז זיווג ראשון. אבער אז ס'איז נישט זיווג ראשון, איז דאס נישט פונקט דאס. מען האט שוין גערעדט אסאך מאל די עיקר זיווג ראשון גייט נישט לפי די מאן לפי די פרוי. ווייל א מאן קען האבן אפאר ווייבער. טאמער ביי די פרוי איז דאס זיווג ראשון, איז דאס זיווג ראשון. אבער עם כל זה ווייסט מען פון אר"י הקדוש אז אמאל איז עס נישט קיין זיווג ראשון אויך נישט, אמאל איז עס א מעשה שטן. און דאס איז ווי מען זעט אז מען האט געוואוינט א חודש צוויי, ס'איז נישט ארויסגעקומען קיין קינדער, מען האט זיך גע'גט, קען אמאל זיין ס'איז געווען א מעשה שטן. דער שטן קען אויך נישט טון וואס ער וויל, אבער ס'קומט פון שטותים פון מענטשן וואס דער מענטש שמא יקדימנו ברחמים. א מענטש האט געטון א שטות, ער ווייסט נישט ווי אזוי צו בעטן, דער רבי פלעגט זאגן קרעטשניפער רבי אז מען טאר נישט בעטן אויף קיין שום זאך ספעציפיש אפילו ברוחניות, א מענטש ווייסט נישט וואס איז גוט, מען דארף בעטן עס זאל זיין גוט. דער רבי ר' זושא זאגט מען זאל אפילו נישט בעטן אידן זאלן תשובה טון, ס'זאל זיין גוט פאר אידן, דאס זאל זיין גוט פאר זיך, פאר די משפחה, פאר אלע אידישע קינדער אויף די וועלט און אויף יענע וועלט. ממילא גייט איינער, יא, און ער איז, ס'געפעלט אים עפעס א מיידל, ער בעט ער זאל באקומען די מיידל, ער רייסט איין, מ'טאר נישט איינרייסן, ער באקומט עס, אבער פארשטייט זיך אז ס'וועט נישט האבן קיין קיום, אבער דערווייל איז ער גורם עגמת נפש פאר זיך און פאר א צווייטן, דאס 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 הייסט מעשה שטן. א מענטש דארף בעטן ער זאל באקומען זיין שידוך. קומען אמאל צו מיר בעלי תשובות און מען זאגט, שהרב יברך אותי שאני אמצא לבת שלי בחור תלמיד חכם. זאג איך שהשם יעזור שהבת שלך תמצא את הזיווג שלה. הרב, ואם הוא לא תלמיד חכם? זאג איך שהשם יעזור שיתחיל ללמוד. האב איך עס פארציילט פאר די אונגוואר רב זאל זיין געזונט האט ער מיר געזאגט ער ווייסט א מעשה וואס א פרוי האט גענומען א מיידל האט גענומען בעטן זאל האבן זאל האבן א בחור א תלמיד חכם פון די אכצן יאר אין 4 יאר ארום ביי די 22 יאר האט זי געטראפן א בחור וואס פונקט דעמאלטס ווען זי האט גענומען בעטן ביי די 18 יאר האט ער זיך גענומען לערנען. א מענטש דארף האבן זיין שידוך און מען טאר נישט שטערן פאר שידוכים. דא אמאל אזא איך ווייס וואס מען פארליבט זיך די עלטערן טארן נישט שטערן. שידוכים איז א זאך א private זאך וואס געהערט פארן אייבערשטן, אפילו נישט פאר צדיקים, אפילו נישט פאר מלאכים, מען טאר זיך נישט אריינמישן אין דעם ענין. מען זעט יעקב אבינו ביי דינה, ער האט איר נישט געטארט באהאלטן אפילו, ווייל אפשר וואלט זי מחזיר געווען למוטב, בעניני שידוכים טאר מען נישט שטערן, וועגן דיין כבוד, און אפילו ביי יעקב אבינו וואס האט זיכער געמיינט דעם אייבערשטן טאר מען אויך נישט שטערן. ממילא איז דא אמאל, ס'איז דא א אנדערע וועג פון יעב"ץ וועגן זיווג ראשון זיווג שני און נאך וועגן, אבער דאס זאגט דער אר"י הקדוש פאר א פשטות, אז אמאל קען זיין ס'איז א מעשה שטן ס'איז אפילו נישט קיין זיווג ראשון. און דא זעט מען אז ס'איז נישטא אפילו איין קינד, איז קען אמאל זיין אז ס'איז אפילו נישט געווען קיין זיווג ראשון. אבער אז ס'איז דא אפילו איין קינד, איז אויף אזויפיל זיווג ראשון איז דאס שוין זיכער. מיט דעם קען מען פארענטפערן. לעולם איז דער רמב"ן גערעכט והיה לבשר אחד איז ווערט שוין. ס'האט נישט צוטון מיט די קינדער. אבער אמאל איז, אבער דאס איז דאך נאר ביי זיווג ראשון. אמאל איז דא אז ס'איז געווען א מעשה שטן, אז ס'איז נישטא אפילו א קינד, קען זיין אז דאס איז נישט געווען קיין בשר אחד. איז דערפאר אז מ'גט זיך, מ'זאל נישט וויסן. איז ומבשרך אל תתעלם, ווייל אויב ס'איז דא א קינד, איז דאס זיכער געווען אויף אזויפיל זיווג ראשון אז ס'בלייבט דער קשר לעולם ועד, אפילו אויף די וועלט איז דא אז אמאל אז ס'איז נישטא דער קשר, אבער אויף יענע וועלט איז אלכה ואשובה לאיש ראשון, איז זיווג ראשון דאס איז דער מזל פון דער מענטש, דער תיקון פון דער מענטש, איז והיה לבשר אחד. זאכן וואס מ'דארף אמאל אריבערגיין, זאכן זאכן וואס מ'האט נישט קיין השגה. ויהיו שניהם ערומים, דער יעב"ץ וויל זאגן אין זיווג ראשון זיווג שני אז ס'איז דא אזא זאך, אז דער מענטש האט טאקע פארלוירן, זאגט ר' זלמן פון מאסר, האט פארלוירן זיין זיווג מיט דעם ענין ווייל ער האט זיך נישט געפירט בסדר, און דער יעצט דער זיווג שני, די דאס איז מזווג לפי מעשיו, אבער פשטות איז נישט אזוי, פשטות איז אפילו ביי זיווג ראשון וועט ער נישט דערלייגן אפילו ווען ער זינדיגט, נאר ס'איז דא אמאל ענינים טאקע שפעטער, אבער ער זאל עס ער זאל עס נישט האבן פון לכתחילה, בפשטות ווען נישט דער יעב"ץ איז נישטא אזא זאך. נאך ענינים בעומק הענין פון זיווג ראשון זיווג שני איז דא זייער אינטערעסאנטע ענינים וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל. זיווג מיינט נישט אלעמאל א זיווג, ס'מיינט די שורש נשמה. ס'איז דא די נשמה פון די מענטש וואס ער ווערט געבוירן מיט דעם, ארבעים יום קודם יצירת הוולד, מ'לייגט אראפ די נשמה גייט אריין אין דעם גוף, ס'גייט אריין, ס'ווערט געבוירן ביי דעם מענטש. אבער ווייטער איז דא א עיבור נשמה, בין לטב ובין למוטב, וואס דאס איז שוין לפי מעשיו. לפי מעשיו קען א מענטש זוכה זיין צו א עיבור נשמה, און פארקערט אמאל חס ושלום. ס'גייט אריין א השם ישמרינו אין א מענטש השם ישמרינו, און דאס איז לפי מעשיו, און דאס איז נישט נאר ביי מענטש, דאס אפילו אין בהמות, חיות, און אין אנדערע זאכן, וואס די בהמה וחיה דא, מ'זעט למשל א מענטש האט ליב קארטאפל, א מענטש האט ליב דאס, א מענטש האט ליב יענץ, ווייל יעדע זאך האט זיך זיין ניצוץ, ניצוצות פון קארטאפל, ניצוצות פון בהמות און זאכן, וואס דאס געהערט צו די בהמה, דאס געהערט צו די קארטאפל. אבער עם כל זה אז דער אייבערשטער וויל מזכה זיין א מענטש זאל עפעס מתקן זיין, פירט מען צו אז מען לייגט אריין עפעס א נשמה אין די קארטאפל וואס ער וועט עסן, אין די פיש וואס ער וועט עסן, אין די פלייש וואס ער וועט עסן, דאס אלעס אויך אין די סארט פון מזווגין לפי מעשיו. זאגט די הייליגע תורה ווייטער ויהיו שניהם ערומים, דאס וועט מען שוין זאגן מארגן, אדם ואשתו ולא יתבששו, גרויסע סודות אין די ענין פון עץ הדעת, וואס איז געווען פארן חטא און וואס איז די עבודה נאכן חטא, דער אייבערשטער העלפן ביז דערווייל, ודבק באשתו והיה לבשר אחד ס'זאל זיין שלום בית, און מ'האט שוין גערעדט נעכטן ביי די שבע ברכות אז ס'איז דא שלום בית, איז שטייט הנושאת בת אחותה הדא הוא דכתיב תקרא ואני אענה, א שטוב וואס פירט זיך בקדושה וטהרה מיט ליבשאפט, היינט געווארן אז חייב אדם לאהוב את אשתו כגופו איז נישט קיין חסידישע זאך, פארקערט מ'דארף רופן ביי די נאמען, די נאמען איז די שורש נשמה, די נאמען איז די נאמען איז קריאה לשון חיבה, בפרט אין די ריינע צייטן, נאר ס'איז דא שטובער וואס זיי ווילן נישט אז די קינדער זאלן וויסן ווען ס'איז ריין ווען ס'איז נישט ריין, דאס איז געווען די חסידישע וועג. אבער באופן כללי ווען קיינער הערט נישט אוודאי אין די גוטע צייטן דארף זיין דווקא קריאה לשון חיבה, און א שטוב וואס פירט זיך בקדושה וטהרה מיט דרך התורה מיט ליבשאפט דווקא, איז תקרא ואני אענה וואס ער בעט געבט מען אים פון אויבן, ער מאכט דעם יחוד און ער איז זוכה מ'זאל אננעמען זיינע תפילות. ווי רש"י זאגט אז ס'איז נישט דווקא בת אחותו, נאר זאגט רש"י בדרך כלל ביי בת אחותו איז דא אין די גנים ס'דא ליבשאפט, אבער הוא הדין ווי מ'זעט פון רש"י ביי אנדערע שטיבער וואס ס'איז דא ליבשאפט בקדושה וטהרה, איז ער זוכה תקרא ואני אענה, זאל דער אייבערשטער העלפן ס'זאל שוין זיין די יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, מיט דעם וואס מ'וועט מאכן די יחודים בקדושה וועט ווערן דער ריכטיגער יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה בקרוב ממש, און מ'זאל זוכה זיין צו אחדות ביי כלל ישראל, און מ'זאל זוכה זיין צו מתגבר זיין אויף אלע שונאי ישראל, מבית און מבחוץ זאל נישט בלייבן קיין זכר פון זיי, און בפרט ארץ ישראל זאל נישט קענען וואוינען נאר אידן שומרי תורה ומצוות, ס'איז על כל פנים מאמינים בתורה ומצוות, און אנדערע נישט נישט משנה צו זיי הייסן אידן צו גוים, אוודאי די אראבער ימח שמם זאלן נישט האבן קיין שום זכר. און דער רבי קרעטשמער רבי פלעגט זאגן פון אלטן רב דושינסקי, שובר אויבים מיינט די ענגלענדער, מכניע זדים די אונזערע שקצים, און אנטי דאס איז די שובר אויבים די אראבערס, און מכניע זדים אויך די היימישע שקצים, די וואס האבן יא שרש בקדושה, וואס זיי דארפן זיך אביסל מכניע זיין פארן אייבערשטן, מכניע זיין פאר דעת תורה, דער אייבערשטער זאל העלפן אונז זאלן אלע האבן הכנעה, אונז זאלן אלע תשובה טון, מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.